Yn interview Bowen Cole ac dwi wedi ennill y gwobr Arweinydd ifanc amdano mis hanes di Cymraeg. Dwi'n credu bod dwi wedi ennill y gwobr oherwydd y ffaith bod dwi wedi gweithio yn caled i trio helpu y pobl yn y cymuned ni. Fel pan o'n i'n dechrau yn y Senedd Ieuenctid Cymru, roedd yn gwneud llawer o gwaith i trio helpu ac bring awareness i'r problemau gyda pobl ddi yn Cymru, oherwydd yn credu bod mae nhw beth o gair mewn Saesneg fel y minority tawel. Be fysa dy neges di felly i blant a pobl ifanc eraill o gefndiroedd gwahanol sydd ella â diddordeb mewn gwleidyddiaeth a gwleidyddiaeth yng Nghymru? Ti angen rwch i hunan mas ti fan'na, oherwydd i fod yn onest pan o'n i'n dechrau oedd yn swil, oedd i ddim yn gwybod sut i siarad i unrhyw un, ac ti'n gwybod ymuno gyda grwpiau, dyna beth bwysig. A ti di un o'r rai ianga erioed i ennill y wobr yma. Ti'n arwain y ffordd, dwyt? Dwi'n credu bod dwi yn gwneud gwaith da i trio creu ffwrdd i pobl ifanc hefyd, i trio gwneud pas eu hunan. Ac dwi'n mor ddiolchgar i cael byw mewn gwlad yma fel Cymru, ble ni'n gallu cael llawer o opportunities i trio gwneud rhywbeth gyda Senedd ac pethau fel yna. Dwi'n mor ddiolchgar.